Hak jing lakai Serie A perengga Atalanta Persia ke Roma. Haba pai syang dengan jing lakai ke Atalanta. Kalau Khur ke dalam job hadin kalala ban pelim ya ke Roma dah syukur lanat. Hak jing lakai perenggal Juventus Persia ke Lecce. Hak dengan jing lakai pro arteri ken hun kia khai ta mar syukur hadu bokot ke jing lakai. Hak jing lakai La Liga perengga Espanyol Persia ke Barcelona. Haba pai syang dengan jing lakai ke Barcelona kalau Khur ke dalam job hadin kalala ban pelim ya ke Espanyol da arlanot. Baria gini ki argol jongga Barcelona layo bentap Lengbau Olmo badu Robert Lewandowski. Hak jing lakai Premier League hapreng ka Wolf Persia ke West Ham. Hak gini jing lakai ka Wolf kalau Khur ka nam job hadin magalala ban pelim ya ka West Ham da lai lanot. Hak jing lakai hapreng ka Brighton Persia ke Burnley. Hak gini jing lakai ka Brighton kalau Khur ka nam job hadin magalala ban pelim ya ka Burnley da arlanot. Hak jing lakai hapreng ka Aston Villa Persia ke Nottingham Forest. Haba pai syang nega jing lakai ka Aston Villa kalau Khur ka nam job hadin makalala abad pelim suk ya ka Nottingham Forest da lai lanon. Hak wai pai ka jing lakai Premier League hapreng ka Bournemouth Persia ke Arsenal. Hak nega jing lakai ka Arsenal kadang Bteng ban Khur ka nam job hadin makalala abad pelim ya ka Bournemouth da lai la ar. Bad hak nega jing lakai Rice layo ban tap Argol nagamenta ka Arsenal. Hak jing lakai Africa Cup of Nation Round 16 hapreng ka Mali Persia ke Tunisia. Haba pai syang nega jing lakai baro arteli ken hun kia khai damar shigul hadu bokor ka khandai permanent bat ka extra time ka balai permanent. Badai ka penalty shootout ka Mali kala Khur ka nam job hadin bagalala abad pelim ya ka Tunisia da lai la ar. Paling bagan nega jing job ka Mali kala yo ban Rung syaka quarter final. Hagway par ka jing lakai hapreng ka Senegal Persia ke Sudan. Hak nega jing lakai ka Rijong Mane ke Senegal kalau Khur ka nam job hadin makalala ban pelim ya ke Sudan dan lai la kawai. Pada hak nega jing lakai upa pe kuye ulayo batap Argol naga benta ke Senegal kadbau Mane ulayo artli ki asis hak nega jing lakai. Baleng bagan nega jing job ke Senegal kalau yo ban Rung syaka quarter final.